Não tem nada para te esconder, Pablo. You know the heart of every soul in this place. Tu conheces el corazón de cada alma que está en el lugar aquí. You know their desires. Tu conoces tu gran deseo, ¿no? It is your will. Tu voluntad. You take pleasure. Para tomar placer. Meaning our desires. Para tomar con cada uno de nuestras necesidades. Maybe they need healing, Father, give it to them this morning. Están con tu sanación, tú no nada sanación no ve más intentar. Estão com temas de paz, do nada na paz. Lord, whatever you desire is. Que como não desejo cortar. I ask your Holy Spirit. Me está pedindo o Espírito Santo. To release this money. A bolosa vai mainta. The well of God. É riqueza na de Deus. Upon the people of God. Ribe pueblo de Deus. Jesus. Jesus. Thank you.
vagabundo. Who can be compared to you? Quem por outro comparar com o Your desire is to be with your people. O desejo que a boa viva de bom pueblo. Your desire is to fill us. O desejo que a boa llena nos. Thank you. E nos tem a boa danke. Thank you. Danke. Thank you, Lord. Danke, Senhor. Thank you, Lord. Danke, Senhor. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. We love you. Nos estimamos. Thank you. E nos tem a boa danke. Thank you. Danke. Abba, Father. Abba, Papa. We bow before you. Nos tomo perto de lanti. We say thank you. E nos chamamos danti. It is of your grace. Nos da pavo gracia. We are not worthy of your presence. Nos não da digno de vossa presença. The blood of Yeshua. Pero es sangre de Yeshua. We come to the throne of grace. Nos voy a llegar al trono de gracia. And we say thank you. E nos chamamos danti. Thank you, Father. Danke, Tata. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Danke, Espíritu Santo. We reverence you this morning. Nos da una reverencia, buena inta. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. This is a time of relationship ceremony. Senhor, tabisa, aí é tempo para nós ter um relação com outro. For as you develop relationship and fellowship with me, Senhor. Mas o mientras como tem relação e amizade, conexão com o Senhor, tabisa. Everywhere you go. Onde o babai? Ah, we go with you. Ami lo vai cubo. Everywhere you step in. Unda cuba cada 30. I will stand in with you. Aleluya. Mita cada 30 cubo. I will stand in with you. Mita cada 30 cubo. And every mountain we bow down before you. E tur montanha tipo verbo di lan. Every sea we divide before you. Cada lamanti cu habri bo di lan. Every Jordan we divide before you. Tu rio di Jordan meste habri bo di lan. Because I am the Lord your God. Mas habita Senhor, meu Deus. I am the Lord your God. Habita Senhor, meu Deus. I am calling my people. Me tá chamando mi gente, a mi pueblo. In a secret place. De que lugar secreto? Whereby we are with fellowship with you. Camina mi de amistade com o Deus cubo. I will start to reveal to you the deep things that you know not. Camina lo mi comece a revelar coisas na profundo que amo não sabe não. Whereby I will start to show you wisdom that the world cannot see. Camino no me dunabo sabiduría que el mundo no puede mirar ni dunabo. It is time to fellowship with me, Señor. Hay el tiempo para poder comunión y amistad con mi Señor, Patricia. It is time to fellowship with me. Hay el tiempo para comunión y amistad con mi. Oh, that is my desire for my children. Mas o desejo também desejo para mi yuna. And as you do that, y mientras como así esei, my glory, mi gloria, will rest upon you. Los sosegaré babo. My glory. Mi gloria. Lo sosegaré, babo. Señor, tabisa. Thank you, Christian. Thank you, grupo de alabanza y adoración. Thank you.